Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова сывлӑх сунатпӑр. Ҫӗнӗ кун эрнене, ҫӗнӗ куна пуҫлама сирӗнпе ҫав тери хавас, сывлӑх сунатпӑр пурне те. Пирӗнпе пӗрле куна пуҫласассӑн кунӗ те, эрни те тухӑҫлӑ та лайӑх иртсе кайӗ. Ҫавӑнпа та пӗрле пулар, пурне те салам! Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ячӗпе, чӑнах та ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ячӗпе сире пурне те саламлатпӑр. Ну, шкулта вӗренекенсене ӗнтӗ чи малтан ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа мӗншӗн паянтанпа кӑна пуҫланӑ Вӗренеҫҫӗ ҫапла. Ҫӗнӗ вӗренӳ эрни пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр. Мӗнех, пирӗн шухӑш, пирӗн сӗнӳ шкулта вӗренекенсем патне, ӗҫлекенсем патне хальлӗхе Пӗрре те улшӑнман-ха авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнченпе. Ӗҫлекенсене чӑтӑмлӑх сунатпӑр, вӗренекенсене вара пиллӗк паллӑсем. Ир пулсан каларӑм сире, мӗнпур лайӑххи, мӗнпур ыррине ӗмӗрлӗх хӑвӑр аса илме ыйтать. Апла пулсассӑн пирӗнпе пуҫласан шкулта та пӗтӗмпех лайӑх пулать, тата килте те паллах та. Ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли яланхи пекех кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем пулаҫҫӗ, тӗрлӗ усӑллӑ сӑнӳсем, тӗрлӗ усӑллӑ рубрикӑсем. Тата яланхи пекех эсир пирӗнпе ҫыхӑну тытма пултаратӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн яланах уҫӑ. Сире кӗтетпӗр тесе каласа хӑвармалла ҫавӑнта. Унта кӗрсе пире валли мӗн те пулин ҫырса хума пултаратӑр. Ирхине кампа та пулин калаҫас килет пулсан, ҫумра никам та ҫук пулсан, ак пирӗнпе калаҫма пултаратӑр. Тата паллах та, эсир халӗ сенкер экран ҫинче куракан ятарлӑ QR-код сире пирӗнпе ҫыхӑнма май туса парӗ. Сирӗн ӗҫе ҫӑмӑллатӗ, кӗске вӑхӑтрах ВКонтакте социаллӑ тетеле илсе кӗрӗ тесе палӑртас килет. Туссем, урамра кӗркунне хуҫаланать. Апла пулсассӑн кӗрхи ире техӗмлӗ чейрен пуҫласассӑн телевизор сассине вӑйлӑлатса Катя Петрова репертуарӗнчи Пурнӑҫ кунта ятлӑ юрра итлесессӗн тата та лайӑхрах пулӗ. Итлетпӗр, ташлатпӑр, киленетпӗр те савӑнатпӑр. Кун-ҫул пӗрле ирттернӗ май, пурнӑҫ сумне ӑнланнӑ май, ларатпӑр хушшӑн пуплесе, Аса илсе кӑшт шӳтлесе ларатпӑр хушшӑн пуплесе. Аса илсе кӑшт шӳтлесе. Пӗр пек килсе пӗр пек иртмест, пурҫӑн ҫиппех кун тӗрленмест. Яш чупкаланӑ ӑш сӑмах, паян та кирлӗ ҫав юмах. Яш чупкаланӑ ӑш сӑмах, паян та кирлӗ ҫав юмах. Унта веҫех, унта шӑв-шав, унта телей, унта пӑлхав, унта веҫех, унта выляв, унта мухтав, унта уяв. Хуҫна ҫеҫкен кӗске хитри, текех ан татмана валли. Пӗлетӗп пурнӑҫ анлӑрах, ҫӗршыв илемӗ хаклӑрах. Пӗлетӗп пурнӑҫ анлӑрах, ҫӗршыв илемӗ хаклӑрах. Унта веҫех, унта веҫеҫ, унта юрлаҫ, унта илтеҫ, унта веҫех, унта веҫеҫ, унта юрлаҫ, унта илтеҫ. Пурин те пур пулни иртни, унта мӗскер шырамалла. Кӑшт ытларах пӗлен пулсан, пӗлмест тесе каламалла. Кӑшт ытларах пӗлен пулсан, пӗлмест тесе каламалла. Ҫук, ҫук унта, пурнӑҫ кунта. Ҫак самантра, ак ҫакӑнта, ҫук ҫул кунта, пурнӑҫ кунта. Ҫак самантра, ак ҫакӑнта. Ҫук-ҫу кунта, пурнӑҫ кунта, ҫак самантра, ак ҫакӑнта. Ҫук-ҫу кунта, пурнӑҫ кунта, ҫак самантра, ак ҫакӑнта. Чӑнласах та ҫакӑн пек юрӑсем ман шутпа Дима пурнӑҫри кашни саманта упрама, хаклама вӗрентеҫҫӗ. Эпир пӗрмаях кун-ҫул таппине ӗлкӗрес тесе, кун-ҫул уттипе харӑс ярса пусас тесе таҫта васкатпӑр, таҫта чупатпӑр, темӗскер шыратпӑр, тем патне кармашатпӑр. Иккен чӑнласах та лайӑх та кӑмӑллӑ пурнӑҫ вӑл паян халь ҫак самантра. Мӗнех, ҫакӑн пек юрӑсем пире пурнӑҫӑн хакне тата та ытларах хаклама вӗрентеҫҫӗ пулӗ. Ҫапла пулӗ чӑнах та. Ман шутпа вара ҫакӑн пек хитре юрӑсем, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем ирхине ирех итлесен вӗсене кун ҫӑмӑлтарах иртсе каять пек туйӑнать. Вот анчах та ҫакӑн пек юрӑ тупма пӗлмелле-ха тата. Мӗн пур юрӑсем ирхине итлеме каймаҫҫӗ. Ирхине вот ҫавӑн пек категории пулмалла. Мӗнле юрӑсем итлемеллине ҫакна юлташсем хӑвӑр кашни валли тупса хума сӗнетӗп сире. Ҫакӑн пек ирхине итлемелли юрӑсем тесе пуҫтарса хума пултаратӑр. Ӑҫта та Ну, пулин. ман шутпа, Дима, Ҫакӑн пек юрӑсем итлени кирек мӗнле ӳсӗмри ҫынна та пурнӑҫа хаклама, паянхи куна тата та лайӑхрах, кӑмӑллӑрах ирттерме, ума лартнӑ тӗллевсене кӗске вӑхӑтрах кун ҫути кӑтартса мӗнле пурнӑҫпа пурӑнас килет, ҫав пурнӑҫпа пурӑнма хистет пек туйӑнать. Ҫапла. Юлташсем, аса илтеретпӗр, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ, унта кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Но эпир пирӗн эфир пуҫламӑшӗнчех кӗркунне пирки калаҫма пуҫларӑмӑр пулсан, малалла та ҫакӑн пирки калаҫар пулӗ, юлташсем. Чӑнах та акӑ кӗркунне ҫитрӗ. Кӗркунне пирки калаҫасшӑн эпир сирӗнпе. Сире ҫак вӑл ҫулталӑк тапхӑрӗ килӗшет-ши? Килӗшет пулсан мӗнпе килӗшет? Кӗркунне Мӗн туса ӗлкӗрмелле-ши? Ну вот калаҫтӑр унта хӗлле ҫунашкапа ярӑнса ӗлкӗрмелле, ҫулла унта кайса шыва кӗрсе тухмалла. Кӗркунне мӗн тумалла-ши вара? Ҫакӑн пек кӗркуннехи тумалли япаласем пирки ҫырса пӗлтер-ха. Вот тархасшӑн пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ комментарисенче мӗн те пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ак ҫырса та хӑварнӑ ӗнтӗ пӗр комментари. Халех вуласа парас-и? Паллах, хаваспах итлетпӗр. Венера Усанова ҫырать. Ырӑ иртет ирхи хыпар евчисем Дима тата Мария. Ырӑ ир телекуракансем йышӑнсамӑр кӗрхи хӗвеллӗ ӑшӑ салам, тет Венера. Маншӑн ҫулталӑкӑн тӑватӑ вӑхӑчӗ те питӗ асамлӑ. Мӗншӗн тесен ҫулталӑкӑн кашни вӑхӑчӗн хӑйӗн асамлӑхӗ илемлӗ, вӑркӑш сывлӑшӗ, пурнӑҫ таппи. Ҫапла туссем пурнӑҫ таппи анчах хӗл кунӗпе Ҫулталӑк пуҫларӑмӑр, пахча ҫимӗҫе акрӑмӑр, шӑвартӑмӑр. Туймарӑмӑр та кӗрхи ӗҫсене те пурнӑҫа кӗртме пуҫларӑмӑр. Ҫаплах тепӗр ҫул вӗҫленсе пырать. Кӗркуннене юратмасӑр та май ҫук чӳречерен пӑхӑр-ха. Ҫакӑ мар-и пурнӑҫ илемӗ? Ҫут ҫанталӑк хӑйӗн ырӑ кӑмӑлне ирӗке янӑ тейӗн. Хӗвеллӗ те лӑпкӑ кӗрхи кунсем хуҫаланаҫҫӗ. Эпир вара ҫынсем ырӑ туйӑмсемпе хуҫаланса кӗрхи ӗҫсемпе киленсе кану кунӗсемпе кӑмӑллӑн усӑ курса савӑнатпӑр. Ҫакӑ мар-и пурнӑҫ илемӗ туссем тет. Тата салам калать хӗрӗме Вероникӑна тата Лаш Таяпа шкулӗнче вӗренекенсемпе вӗренекенсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа саламлатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ Венера. Вот Венера та Шӑпах та тен, ҫак юрӑ хыҫҫӑн паянхи пурнӑҫӑн тата чечексемпе. Пурнӑҫӑн хакне туйнине ҫырса пӗлтерет. Сиртен пирӗн илмелли пайтах тесе палӑртас килет. Кӗркунне тесессӗн чӑнласах та Дима темшӗн темӗнле тӗксӗм ҫанталӑк куҫ умне тухать. Тӳрех тунсӑхӗ те ҫак ҫанталӑкпа ҫумра ҫӳрет пек туйӑнать. Анчах та паянхи кун кантӑкран пӑхсассӑн эпир илемлӗ, ҫутӑ, янкӑр. янкӑр кӗркуннене куратпӑр. Ҫакна курма, ҫак илеме хаклама пӗлни те, ман шутпа, вӑл ҫав тери пысӑк телей. Ну, тунсӑхлани пирки калаҫрӑмӑр пулсан, ун пекки те пулмалла та, яланах савӑнӑҫлӑ пулаймастӑн вӗт-ха. Тунсӑхлани те кирлӗ, пӗччен кӑштах пулса илни те кирлӗ. Чӑнласах та. Унсӑрӑн пулмасть. Вӑл пурнӑҫ ҫавнашкал ҫыннӑн кӗлетки, шалти организмӗ ҫавӑн пек калӑпланнӑ темелле пулӗ. Ытти ӗҫсенче лайӑхрах, тухӑҫлӑрах ӗҫлес тесессӗн, тен, пӗр-икӗ кун кӑшт хӑв шухӑшусемпе хӑвпа хӑв тӗл пулса калаҫни те ҫав тери лайӑх пулӗ. Мӗнех, вот кӗркунне пирки мӗн шутлатӑр, ҫак кӗр тапхӑрӗ сирӗн чунра мӗнлерех кӑмӑл-туйӑм ҫуратать? Ҫак ҫулталӑк тапхӑрӗнче эсир хӑвӑр пурнӑҫра мӗнле ӗҫсене кун ҫути кӑтартма план туса хунӑ? Кун пирки те ҫырса хӑварма пултаратӑр. Шел пулин те, ытти чухне эпир мӗнпур комментарипе паллаштарса та ӗлкӗрейместпӗр. Паян вара сирӗн шухӑшӑрсене тӗпе хурса пуринпе те паллаштарма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та васкасах пирӗнпе ҫыхӑнсамӑр. Ман шутпа, ир-ирех тата тӗрлӗ хускану туни ҫав тери паха. Ҫапла, зарядка туса илмелле. Ир пулсан кӑварӑм ҫакӑнта та сире пулӑшма пултарать. Мӗн тум, мӗнлерех тума зарядка мӗнле тумаллине пӗлместӗр пулсан, ак пирӗн ҫине пӑхса пирӗн хыҫҫӑн тума пултаратӑр. Пӗлӳ тапхӑрӗ пуҫланнӑранпа шкул ачисем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Хастар маттур спортсменсем паянхи ире пирӗнпе пӗрле пуҫлаҫҫӗ. Паян шӑмшака хускатма пулӑшаканӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Аслӑ Чемен шкулӗнче пӗлӳ пухакан Ангелина Макарова. Ну, карӑнар та зарядка тума пуҫлар. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чементи вӑтам шкулта саккӑрмӗш класра вӗренетӗп. Эпӗ Макарова Ангелина. Эп чупассинепе пӗрремӗш разряд илнӗ. Халӗ зарядкӑна пуҫларӑмӑр. Пуҫран пуҫлапӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Алӑсемпе малалла хыҫала. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ хыҫалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ малалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ хыҫалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ хыҫалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ малалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ хыҫалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Маша Вадимовӑн марри? Айтӑр малалла. Урасене сарлакарах. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Пулчӗ. Малалла, халь урасем ҫине. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ теприне. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ теприне. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ теприне. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пулчӗ. Халӗ ман хыҫҫӑн эсӗр тӑвӑр, эп сире кӑтартса парап. Мельница тӑватпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пулчӗ. Зарядка пӗтрӗ. Сире ирхине ирех ҫав пек зарядка тума сӗнетӗп. Кун пек хусканусем хыҫҫӑн вӑранмасӑр май ҫук. Эсир те пирӗнпе пӗрле сенкер экран умӗнче ҫак виҫӗ минута ирттерӗр пулӗ тесе шансах тӑратпӑр. Малалла сирӗн комментарисене вуласа пама тӑрӑшатпӑр халӗ, юлташсем, аса илтеретпӗр. Паян эпир сирӗнпе кӗркунне пирки калаҫатпӑр, кӗркунне илемӗ пирки. Эсир мӗн шутлатӑр кӗркунне пирки? Сире кӗркунне килӗшет пулсан, мӗншӗн килӗшет-ши вӑл сире тесе ыйтрӑмӑр эпир сиртен. Кӑшт маларах ҫакӑн пирки комментарисем кӗтетпӗр. Акӑ Елена Семенова ҫырса хӑварнӑ. Ырӑ ир Мария тата Дима тет эпӗ кӗркуннене юрататӑп. Малтанхи сарӑ ҫулҫӑсем ешӗл курӑк ҫине тӑкӑннипе. анчах кӗркуннехи пек уҫӑ сывлӑшпа ҫулҫӑсен ытарайми шӑршине тата темле ӑнланса илмелли кӗрхи шӑршине юрататӑп. Юрататӑп кӗрхи сарӑ кунсене иртенпех сӑрӑ ҫумӑр ҫунине йывӑҫсен ҫара турачӗсене сивӗннӗ сулхӑна. Кунта уйрӑм шар сӑпайлӑх пур. Хура йывӑҫ вулӑллӑ йӗпе ҫара вӑрмана, шупка симӗс сайра ҫулҫӑсем ҫеҫ сӑрӑ тӑп-тӑрӑ сывлӑшра ярӑнса ҫӳренӗ пек туйӑнаҫҫӗ. Кӗркунне ҫитӗнӳсемпе итогсене пӑхӑнса тӑма вӑхӑт. Ун пек чухне сӑрсем акӑшне те, аскӑнлӑ чӑпарлӑха та, сӑрӑ тӗссене те ӑнланатӑн, хаклатӑн тесе ҫырса хӑварнӑ Елена пит питӗ хитре ҫырса хӑварнӑ эпӗ темле кӗнекен пуҫламӑшӗне вуланӑ пек вуларӑм. Вот Еленӑн комментарипе паллашнӑ хушӑра итлесе ларатӑп та Дима эпӗ те темле тарӑн шухӑша путрӑм. Эпир ҫак кайӑксен вӗҫевне, ҫара йывӑҫсене кулленех куратпӑр-ҫке. Анчах та темшӗн ку илемлӗ пулма пултарнине, ку чӑнласах та ҫут ҫанталӑкӑн тӗлӗнмелле ӗҫӗ пулнине хакламастпӑр темелле-и? Кашни кун темшӗн ҫакӑншӑн шутламастпӑр эпир. Тарӑннӑн шутласа кайсассӑн кашни утӑмрах илем, кашни утӑмрах чунри хӗлӗхсене хускатакан темӗнле ҫут ҫанталӑкӑн ӗҫӗ. Эсир ҫырса хӑварсан пирӗн куҫсене те уҫатӑр. Ҫӗр-ҫӗр, пин-пин телекураканӑн куҫне уҫса ҫак илемпе паллаштаратӑр. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле пулма ан ӳркенӗр тесе калас килет. Тата кӗркунне, эсӗ палӑртнӑ пекех, Дима ман шутпа, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫ-пуҫсен тапхӑрӗ. Сӑмахран, ҫак илеме вӑрах ахалех сая ан кайтӑр тесе асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗкре упраса хӑварма пулать. Ҫавӑнпа та ҫак кӗркунне эсир ятарлӑ фотосессине кайса хӑвӑра валли кӑмӑла каякан ӳкерчӗксем тума пултаратӑр. Акӑ хам пирки калас тесен, Мария, акӑ кашни ҫулталӑк тапхӑрӗнче вот уяв пур. Ҫавӑнпа та эпӗ, ну, калӑпӑр, хӗллене ытлашши юратсах каймасть пулсассӑн та, хӗлле вӗт-ха Ҫӗнӗ ҫул паллӑ тӑваҫҫӗ ҫак уяв пирки. Ҫулла унта питӗ нумай уявсем, ҫуркунне, а кӗркунне мана пӗлетӗн-и мӗншӗн килӗшет? Мӗншӗн кӗркунне кӗрсӗр ятлӑ уяв иртет. Ҫавӑнпа мана килӗшет кӗркунне. Ну, ман шутпа, ҫак уяв ҫумне тата сан ҫумна пӗрле паллӑ тума, ирттерме хутшӑнакансем телекуракансем хушшинче те пур. Ма тесессӗн чӑваш сӑри вӑл чӑваш халӑхӗн наци шӗвекӗ тесе палӑртас килет. Ҫак шартлама шӑрӑхра ҫулла ӗҫленӗ чух мӗн авалтанпах сӑмахран чӑваш халӑхӗ хӑй ӳстернӗ хӑмларан вӗретсе ӑсталанӑ шӗвекпе ыр курнӑ. Ҫавӑнпа та кӑмӑллӑ уяв. Акӑ тата тепӗр комментари вуласа памалла пулӗ. Людмила Андреева ҫырса хӑварнӑ. Салам, салам пурне те тет. Кӗркуннене юратмасӑр мая ҫуках. Вӑл ҫулталӑкӑн чи пуян тапхӑрӗ. Пурне те вӑхӑтра пуҫтарса ӗлкӗрмелле кӑна вара. Хӗлле те, ҫуркунне те, ҫулла та пурте тулли кӗрекере савӑнӑпӑр. Ырӑ та савӑнӑҫлӑ хитре кун сунатӑп пурне те тесе ҫырса хӑварнӑ. Людмилӑпа чӑнах та килӗшетпӗр. Кӗркунне вӑл чи пуян тапхӑр тесе каламалла. Ҫапла. Нумайӑшӗшӗн кӗр тапхӑрӗ те вӑл чӑваш халӑхӗшӗн пушшех те ӗҫ тапхӑрӗ ӗнтӗ. Анчах та халь темӗнле пурнӑҫ питӗ хӑвӑрт иртет. Пурнӑҫ таппи те ҫав тери васкавлӑ темелле пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫурла уйӑхӗнчех пахчари ӗҫ-пуҫсене нумай телекуракан вӗҫленӗ те пулӗ. Авӑн уйӑхне валли виҫӗ-тӑватӑ пӗрчӗ ӗҫ кӑна хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та ку пӗр енчен лайӑх тесе палӑртас килет. Эсир кӗр тапхӑрне урӑх енчен, кану енчен курма пултаратӑр. Тепӗр енчен тата тепӗр паха енӗ вӑл эсир Ир пулсан кӑларӑма ҫакӑн пек канлӗн ларса пӑхса ирттерсе яма пултаратӑр. Ма тесессӗн эпӗ пӗлетӗп чӑваш халӑхӗн чунне туятӑп. Вӑл пахчара ӗҫ выртать пулсассӑн ҫакӑн пек пӗр сехет хушши ларса канлӗн пӑхма пултараймасть. Унӑн пуҫӗнче ҫӗр шухӑш, пин шухӑш явӑнать. Кӑна вӗҫлемелле, ҫакна тумалла, ӑна чӗнмелле, унта каймалла, кӑна пулӑшмалла. Ҫавӑнпа та ҫак кӗр тапхӑрӗ сирӗншӗн канлӗ тата кӑмӑллӑ тапхӑр пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ, юлташсем. Ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Аса илтеретпӗр эпир сирӗн комментарисене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Малалла вара. Малалла вара Арина Галкина ҫырса хӑварнӑ шухӑшпа паллаштарас килет. Ырӑ кун Мария тата Дмитрий, тет сывлӑх сунатпӑр сире те, Арина. Кӗркуннене ытти ҫутҫанталӑк вӑхӑтӗҫӗсене юратнӑ пекех юрататӑп. Кашни самант, кашни вӑхӑт хӑйне евӗр хитре, илемлӗ тата асамлӑ. Кӗркунне тӗксӗм, ҫумӑрлӑ пулсан та унта хӑйӗн асамӗ пур пулӗ. Чи кирли чунра та, чунра та ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫанталӑк пулни. Вара начар ҫанталӑк нимӗн те мар. Ҫапла пултӑрччӗ ялан кашнин. Пурне те хаваслӑ кун сунатӑп тенӗ. Сире те, Арина, хаваслӑ кун, ырӑ, тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Саламлатпӑр тепӗр хут сире пурне те юлташсем ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа, кӗр пуҫланнӑ ятпа тата мӗн пуҫланнӑ ятпа саламлама пултӑр. Тата шӑпах та кӗр туйӑмӗпе тан тӑракан илемлӗ юрӑ итлемелли вӑхӑт ҫитнӗ ятпа саламлар пулӗ. Сергей Павлов ман тӗлӗксен патши ятлӑ кӑмӑллӑ ҫав тери илемлӗ юрӑпа савӑнтарать. Сирӗн тӗлӗксен патши пурнӑҫра та яланах ҫумра пултӑрччӗ. Ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ тата телейлӗ кун пурне те кӗҫех эпир вара сумлӑ та кӑмӑллӑ хӑнапа паллаштарӑпӑр. Санчен пӗччен темчен каҫчен ҫӳрерӗм эп ҫӗтсе. Эс уйӑх ҫутипе кӗрен ман тӗлӗке вӗҫсе. Хӑратӑп эп куҫа уҫма эс тарӑн тӗлӗкрен. Тен килне эс мана савма ачаш ӗмӗтсенчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи тӗтре илет пире хӑй ҫепӗҫ ытамне. Вӑтанчӑклӑн чӗтре-чӗтре тӑсать хӑй юмахне. Ҫут ҫӑлтӑрсем ҫӳл тӳперен юхаҫҫӗ ҫумӑрла. Атя савни санпа ирччен вӗҫер ташла-ташла. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи асамманпа пулсам юлсам ашытамра. Эп сансӑр сывлама манап мана та пурӑнма. Шак-шак-шак айван шевле ирхи чӳречерен. Пӗлетӗп пулӑпӑр пӗрле сыв пул савни каҫчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли, сан валли чӗре. Ырӑ ир пултӑр тепӗр хут. Сире пурне те хаклӑ куракансем. Ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Сирӗнпе ҫавӑн пекех эпир Дмитрий Верялов тата Мария Шагарова. Хамӑр студирен пур телекуракан патне те ӑшӑ, кӑмӑллӑ, лайӑх кӑмӑл-туйӑм вӗҫтеретпӗр. Паллах та, ҫак самантрах пире тӗпеле килсе ҫитнӗ хӑнапа паллаштармалли самант ҫитнине те аса илтеретпӗр. Туссем, тӳрех каласа хуратпӑр, паянхи ир пирӗн кӑмӑллӑ ҫеҫ мар, хаваслӑ та пулӗ. Ма тесессӗн, пирӗн тӗпел хӑни пушӑ алӑпа килмен, хӑйӗн ҫывӑх юлташӗпе гитарӑпа. Паян ир пулсан кӑларӑма сумлӑ хӑна эсир кӑмӑллакан чӑваш эстрадине урхамах евӗр вӑйлӑ хӑвӑртлӑхпа вирхӗнсе кӗнӗ Виктор Владимирович Горелов килсе ҫитрӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ ир. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр-ха эсир пирӗн студие? Питӗ аван. Питӗ хавас сире курма. Виктор Владимирович, эпир паян телекуракансемпе кӗркунне пирки калаҫатпӑр. Ҫак тапхӑрӑн асамлӑхӗ пирки сӑмахлатпӑр. Сире килӗшет-и кӗркунне тата мӗнпе тыткӑнлать вӑл? Килӗшет. Эп хам вот сулхӑн ҫанталӑк юратап, уҫӑлса ҫӳреме. Хам та кӗркунне ҫуралнӑ пулнипе ҫавна пула пулас. Аха, сирӗн хӑҫан-ха ҫуралнӑ кун? Вот ҫак уйӑхра, сентябрь, сентябрь. Ну, ҫитес уяв ячӗпе апла пулсан сире саламлатпӑр. Тавах, тавах. Апла пулсассӑн ҫак ҫулталӑк тапхӑрӗпе сирӗн пурнӑҫ та пуҫланнӑ. Ҫавӑнпа та сирӗн чуншӑн вӑл уйрӑм ҫулталӑк тапхӑрӗ. Ҫапла, кӗркунне питӗ хитре, вот ҫулҫӑсем хӗрлӗ, сарӑ, уҫӑлса ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ. Эсир кампа уҫӑлса ҫӳреме ытларах кӑмӑллатӑр? Пӗччен е кампа та пулсассӑн? Ун пек те, кун пек те. Кӑмӑл-туйӑмран килет. Дима, эсӗ пана халех тӗрӗсех палӑртрӑн иккен. Ҫыннӑн пӗччен те кӑштах пулмалла, тет Дима. Пӗчченлӗх ҫынна кӑштах шухӑшлама, ӗмӗтленме май парать. Ҫав тери кӑмӑллӑ. Пирӗн телекуракансене хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха, ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир? Хӑш сукмаксене такӑрлатнӑ, ӑҫта вӗреннӗ? Елчӗкре ҫуралнӑ, Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шупашкарта вӗреннӗ. Сельскохозяйственная академия тетчӗ ҫӗлӗк. Халь Аграрный университет. Ҫапла халь. Ҫавӑнта вӗреннӗ. Пурне те салам унта вӗреннисем. Питӗ аванччӗ. Паянхи кун эсир мӗн ӗҫлетӗр? Ҫемье те пур пулӗ-ха? Ҫемье пур, икӗ ача. Шкула кайрӗҫ-ха, утрӗҫ шкула. Паян юрлапӑк гитарӑпа. Вот юрӑ-кӗвӗ тӗнчи пирки эпир ытларах ыйтса пӗлесшӗн ӗнтӗ. Хӑҫан эсир ҫак тӗнчепе паллашнӑ? Вот хӑҫан ӑнланса илтӗр, что ҫак ен сирӗн чуншӑн ҫывӑх? Пӗчӗкренех килӗшетчӗ музыка, юрӑсем, кӗвӗсем, ташӑсем. Яланах хаваспах сӑнанӑ вӗсене. Ахальтен мар пуль-ха. Кам та пулсассӑн юрлани кӑмӑла кайнӑ пуль. Атте купӑс калатчӗ. Атте купӑс калатчӗ. Кукамай балалайкӑпа калатчӗ. О, кунта йӑх. Ӗҫкӗ-ҫикӗсенче яланах юрланӑ, ташланӑ чӑваш юррисе, чӑваш ташшисе. Ҫапла. Ҫакӑн пек ӗнтӗ. Пурте ҫапла пуль. Пурин те чӑнах та ҫакӑн пек пулӗ ача чухне. Аса илӳсем. Хунта хӑнана кайса темле уявсенче ҫакӑн пек юрӑсем, тӑрӑсем итлесен ҫавӑнта ҫуралать пулӗ юрату. Юрату. Ҫапла. Ага, ну, тени пӗр-пӗр кӑмӑллӑ юрӑпа паллаштаратӑр пирӗн телекуракансене. Ир-ирех чуна ҫывӑх юрӑ итлесессӗн тата та кӑмӑл ҫӗкленет-ҫке. Хаваспах. Мӗнле юрӑпа паллаштаратӑр? Так, Пӑларан пуҫларӗ. Пӑлана халӑх хӑнӑхса ҫитнӗ пулмалла, пӗрле юрлама та пултараҫҫӗ. Ой, хаваспах. Питӗ кӑмӑллӑ килӗшекен юрӑ. Елчӗк ҫумӗпе пӑла Юрласа шӑнкӑртатса Васкать аслатӑла Чунӑма савӑнтарса Ҫак хитрелӗхе пула Антӑм эп шыв хӗррине Санпала паян пала. Асилетпӗр иртнине. Ҫакӑнса тӑрать кӗпер. Кӑштӑр-кӑштӑр силленсе. Эс пӑласа илтер. Ачалӑх вӑхӑчӗсем Асилетӗп ларнине. Ҫыран ҫинче аттепе Юлташсемпе чупнине. Ӑмӑртса шыв юххипе Асилетӗп ларнине. Ҫыран ҫинче аттепе Юлташсемпе чупнине. Ӑмӑртса шыв юххипе Хӗвелпе вылять ҫӑлкуҫ. Таса шыв парнелесе Частарах палаҫӑм уҫ. Асилӳ алӑкӗсем Шыв ӑсатчӗ сар пике Тултаратчӗ витрине Ахӑртнех ҫав витрепе Йӑтса кайрӗ чӗрене. Шыв ӑсатчӗ сар пике, Тултаратчӗ витрине. Ахӑртнех ҫав витрепе Йӑтса кайрӗ чӗрене. Елчӗк ҫумӗпе пӑла Юрласа шӑнкӑртатса. Васкать сладӑла Чунӑма савӑнтарса Ҫак хитрелӗхе пула Антӑм эп шыв хӗррине Санпала паянпала Асилетпӗр иртнине Ҫак хитрелӗхе пула Антӑм эп шыв хӗррине Санпала паянпала Асилетпӗр иртнине Алӑ ҫупмалли самант. Тавах. Ку юрӑ чӑнласах та кӗрхи туйӑмпа ҫывӑх юрӑ тесе палӑртас килет пулӗ манӑн. Ма тесессӗн ҫак самантра пӗлетӗр-и, Виктор, телекуракансем, Пӑла ҫывӑхӗнче пурӑнакансем пурте тӗрлӗ ӳсӗмри хӑйсен ҫамрӑклӑхне, ачалӑхне, Пӑла шывне шыва кӗме ҫӳренине, каччӑсемпе хӗрсем уҫӑлса ҫӳренӗ тапхӑра аса илчӗҫ пулӗ тетӗп. Ҫак юрӑн кун-ҫулӗпе паллаштарӑр-ха. Кун-ҫулӗ ҫуралнӑ малтан. Вот ялан аса илетпӗр, ачалӑха аса илетпӗр. Пӑла ҫумӗнче эпӗ пурӑннӑ ӗнтӗ. Халь те атте-анне Пӑла ҫумӗнче пурӑнаҫҫӗ. Унта кайса ҫӳреп, уҫӑлса ҫӳреп Пӑла ҫумӗпе кӗпер, вырӑссем калаҫ, висячий мост теҫҫӗ ҫакӑнса тӑракан кӗпер. Питӗ хитре вырӑнсем. Ҫавӑнтан ҫуралнӑ ӗнтӗ. Хитрелӗхрен, юратуран. Сӑмаххисене, кӗввине кам калӑпланӑ-ши? Кӗввисе те, сӑмаххисе те хамах калӑпланӑ. Ой, пирӗн умра гений. А эп вара ҫак юрӑна итленӗ чухне темшӗн ҫакӑн пек ача лагерӗнче канни вӑхӑта аса илтӗм. Ҫакӑн пек каҫхине пуҫтарӑнса ларсан, ҫакӑн пек гитарӑпа каласа, ҫакӑн пек хитре юрату пирки юрӑсем юрлани, ҫавӑнпа та ҫак юрӑ ҫакӑн пек тӗрлӗрен шухӑшсем ҫуратни ман шутпа питӗ аван. Миҫе ҫулта-ха ку юрӑ? Юрӑна ҫулталӑк ытла ҫитрӗ пуль. Ман шутпа вӑл ҫулталӑк ытлашши пысӑк срок мар-ха. Ҫапах та Кӑҫал мана Елчӗк тӑрӑхӗнче Акатуй ертсе пыма шанчӗҫ. Ҫав Акатуй пуҫланӑранпах халӑх килет те Виктор Горелов юрлать-и? Виктор Горелов юрӑ кам вӑл теп. Шупашкартан килмелле, Шупашкартан пирӗн ентеш тет. Ун чухне чӑнласах та палламан сцена ҫине тухсассӑн чӑн малтан темшӗн вот Хам та ватӑ тесе калас килмест-ха. Ачалӑха таврӑнатӑн, вот шыв хӗрринче чупнине, вылянине тата ытти те вот халӑхӑн чунне те, кӑмӑлне те кайни куҫкӗрет курӑнчӗ. Паянхи кун сирӗн ултӑ юрӑ, ытти юрӑсем пирки те пӗлес килет. Вот. Кампа ӗҫлетӗр, кам сире пулӑшса пырать пултарулӑх ҫулӗ ҫинче? Мӗнле юрӑсем, мӗнле темӑпа ҫыхӑннӑ? Юлташсем аранжировкӑсемпе пулӑшаҫҫӗ, аранжировкӑсем ҫырма пулӑшаҫҫӗ. Пӗр музыкантпа кӑна мар, темиҫе музыкантпа ӗҫлесе куртӑм. Питӗ аван ҫынсем, искусство ҫыннисемпе питӗ кӑмӑллӑ ӗҫ тума, ӗҫ тума тӑрӑшма ҫапла. Вот. Мӗнлерех юрӑсем сирӗн, мӗн пирки вӗсем? Юрӑсем тӗрлӗрен. Анне пирки юрӑ пур, Сан ыр кӑмӑлна пула ятлӑ. Анне пирки аннене ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа ҫырнӑччӗ. Кӑштах савӑнтарас килет вӗсене. Социаллӑ хальхи Сетьсенче? Ҫук. Социаллӑ юрӑсем те пур. Вот хальхи вот хыпарсемпе ҫыхӑннӑ вот юрӑсем. Унта тӗрлӗрен вӑрҫӑ пирки те юрӑ пур. Усал хыпар ятлӑ трагедиллӗ юрӑ. Юрату пирки юрӑсем кӑмӑллӑ юрлама. Паллах, Сана кӑна ятлӑ юрӑ пур юрату пирки. Манаймарӑм юрӑ пур. Халь ҫӗнӗ юрӑ тухрӗ. Таврӑнсан килсен унӑн ячӗ. Сире итлесе ларатӑп та, ман шутпа, сирӗн юрӑсем ҫулсем, ӗмӗрсем иртсен те актуаллӑхне ҫухатмӗҫ. Темӗнле вӗсем кашни кунпа, кашни тапхӑрпа ҫывӑх пек. Халӑх юратсан, итлесен питӗ хавас пулӑттӑм. Халӑха килӗшсен питӗ хавас пулӑттӑм. Халӑхшӑн ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Искусство чӑваш чӗлхине аталантарас килет, чӑваш юррисене, музыкине ҫынсене паллаштарас килет вӗсемпе. Ҫемье сирӗн пултарулӑха мӗнлерех йышӑнать? Аван, кӑмӑла каять теҫҫӗ. Сирӗнпе пӗрле гитара туртса кӑларсассӑн кӗрхи каҫсенче, сӑмахран, ӗнерлеҫҫӗ-и, юрлаҫҫӗ-и? Юрлакалаҫҫӗ. Е сӳнтер-ха гитаруна тесе каламаҫҫӗ. те пулкалать. Ма тесессӗн пурнӑҫ вӑл ҫапла вӑл. Ҫапла, ҫапла. Ман шутпа, эсир пӗр юрӑпа кӑна килмен ир пулсан кӑларӑма. Сирӗн тата та куракансене савӑнтарас килет ҫӗнӗ, хаваслӑ, кӑмӑллӑ юрӑпа. Ҫӗнӗ юрӑпа паллаштарас кӑмӑлсем пур. Пӑртак хумхан, хумханап та сӑмаххисем манса каяс марччӗ теп. Хальлӗхе ку юрӑ тухман-ха. Ҫӗнӗ юрӑ тухман-ха. Ҫырнӑ, хатӗрленӗ, майпен-майпен хатӗрлетпӗр. Юлташсем ӗҫлеҫ, музыкантсем. Сӑмахӗсене манса кайнӑ вырӑнта ла-ля-ля-ля-ля тесе калама пултаратӑп. Сӑмахӗсене манса каяс мар тесе илсе килмеллеччӗ тетрадьне. Ну, ман шутпа, чунтан юрласассӑн хӑйсемех сӑмахӗсем тухаҫ. Юрать, тӑрӑшатпӑр. Сӑмах юрӑ ҫӗнӗ, никам та итлемен-ха, ҫавӑнпа эсир манса кайнӑ. Шутласа кӑларма юрать. Урӑх сӑмах шутласа кӑларсан никам та сисмес ӑна. Йӑнӑшне никам та асӑрхамасть ҫапла. Юрать. Юрӑ ячӗ «Шӑрпӑк пӗрчи». Ой, интереслӗ. Юрӑ шӳтлӗ юрӑ тесе калама та пулать. Анчах та ку юрӑ аттепе аннен юрату историйӗ ҫинчен. О, питӗ кӑмӑллӑ. Ну, шӳтлӗ юрӑ пулни те паянхи ир паха. Телекуракансен кӑмӑл-туйӑмне кӑна ҫӗклет. Ҫапла. Сапаларӗ каҫ ҫӑлтӑрӗсем, Тухрӗ уйӑх кӗмӗл кӗпипе, Савни кантӑкӗнчен ерипе, Эп шаккатӑп шӑрпӑк пӗрчипе. Кӗвӗ кӑларса майпен-майпен Сисетех мана вӑл илтетех. Эп шаккатӑп шӑрпӑк пӗрчипе, Ашшӗне вӑратас мар тесе. Каласа парать ҫапла атте, Хӑй анне патне ҫӳренине. Шӑхаль хӗрӗ кӳлпӗч каччипе Ҫирӗп ҫыхӑнтарчӗ пурнӑҫне. Кантӑкран шакканине илтсен. Хӗрелсе кайрӑм хӗрелсе Йӑпшӑнатӑп кушак пек ҫемҫе Аттене вӑратас мар тесе Шуҫӑм ҫӑлтӑрсем сӳнтериччен Савнипе эп ларӑп юнашар Пӗчӗк кӑна шӑрпӑк пӗрчинче Тивсе кайрӗ юрату пушар. Каласа парать ҫапла анне, Аттене чунтан юратнине. Шӑхаль хӗрӗ кӳлпӗҫ каччипе Ҫирӗп ҫыхӑнтарчӗ пурнӑҫне. Шӑпана хамӑн алла илсе Тимӗре туптаҫҫӗ вӗрилле Концерт курма каятпӑр тесе Кайрӑм вӑрласа хӗре киле Каласа парать ҫапла атте Унпа килӗшсе кулать анне Кӳлпӗҫ каччи Шӑхаль хӗрӗпе Ҫирӗп ҫыхӑнтарчӗ пурнӑҫне. Шӑхаль хӗрӗ Кӳлпӗҫ каччипе Ҫирӗп ҫыхӑнтарчӗ пурнӑҫне. Дима, пирӗн вӑхӑт ҫитрӗ алӑ ҫупмалли. Тавах. Вӑрласа кайнӑ ӗнтӗ концерта апла пулсан сирӗн атте аннене. Ҫапла пулнӑ, ҫав пек илемлӗ истори. Ашшӗне систермесӗр вӑрласа кӗрсе илсе тухнӑ, ҫапла? Ҫавӑн пек каласа параҫҫӗ. Ну, ман шутпа ку пӗрре те шӳтлӗ юрӑ мар, ку темӗнле пысӑк, асамлӑ, хӑватлӑ юрату пирки. Пӗр-пӗр кинофильмри пекех туйӑнса кайрӗ. Вот кашни телекураканӑн пурнӑҫӗнче Ҫакӑн пек юрату пултӑрччӗ. Вара ҫакӑн пек пархатарлӑ, мухтавлӑ ачасем ҫуралаҫҫӗ. Ҫапла, тата паян каласа хӑвартӑмӑр эпир сире кӗркунне пирки калаҫатпӑр. Эпир паян пире куракансенчен те эпир кӗркунне пирки вӗсем мӗн шутланине ыйтса хӑвартӑмӑр. Вӗсем ак пире комментарисем те ҫырса хӑвараҫҫӗ ҫав, вӗсем тата вӗсене те вуласа памалла. Ваня Иванов ҫырса хӑварнӑ пирӗн ӗҫтеш ҫырать. Ирхине ма ҫывӑрмастӑн эс, Ваня? Паян Паян эпир ӗҫлетпӗр вӗт. Ир пулсан кӑларӑм ертсе пымасть пулсассӑн та пирӗнпе пӗрле куна пуҫлать. Вот чӑн-чӑн тӗслӗх Эп, эп кӑтартать. сан вырӑнта ҫывӑраттӑм, Ваня. Салам ирхи шӑпчӑксем, тет, шутласан кӗркуннене чӑтӑмсӑррӑн кӗтекенсем сахал пуль, тет. Кунӗ кӗскелет, йӗпе, пылчӑк, сивӗ. Анчах та тепӗр ҫынсем ҫуллахи кунсенчен йӑвӑхса ҫитсе обстановка улшӑнасса кӗтеҫҫӗ пуль теп. Тӗслӗхрен, килте ларса ывӑннӑ студентсем вӗренӗве васкаҫҫӗ. Пӗрремӗш сессинчен вара юрласа-ташласа ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ теме пулать. Ял ҫыннисем хӑвӑртрах пахча тасатса пӗтӗм пуянлӑха пуҫтарса кӗресшӗн. Пикен, пикесем, тен, кӗрхи илемлӗ тум илсе хунӑ та халӗ ӑна тӑхӑнса ҫын умне тухма ӗмӗтленеҫҫӗ, тет. Ҫавӑнпа та пурте кӗрхи кунсем илемлӗ, хаваслӑ пуриншӗн те усӑллӑ пуласса шанатпӑр, тет Ваня. Ваня килӗшетӗп санпа, чӑнах та, тен, ҫавӑн пек йӑвӑхтарса ҫитерет вӗт-ха, ялан шӑрӑх пулсан тейӗпӗр. Ҫапла. А кӑна улшӑнать, ҫанталӑк улшӑнать, кунта темле урӑх ҫакӑн пек сӑнарсем калӑпӑр, чӑнах та темле ҫӗнӗлӗх параҫҫӗ пурнӑҫа. Чӑнласах та, вот Ваня та вӑл студентсем пирки ахаль аса илмен, вӑл хӑй те студент. Тата вӑл пултарулӑх Ҫавӑнпа ҫынни. ҫывӑрмасть вӑл апла пулсан. Ҫапла, вӑл тата пултарулӑх ҫынни. Пултарулӑх ҫыннисемшӗн ман шутпа кӗр тапхӑрӗ вӑл тата та ҫывӑх. Венера Усанова паянхи ир ҫав тери тӗплӗн, тимлӗн итлет, курать пире, тавах сире. Ырӑ ир пултӑр, ир пулсан тӗпел хӑнине. Хаклӑ та маттур ентеше тесе ҫырать. Ялан кӑмӑллӑ та чуна ҫывӑх сӑвӑсем ҫырса, ҫепӗҫ кӗвӗ ҫеммине хывса юрӑсем юрлама сывлӑх пултӑр, ӑнӑҫу сунатӑп. Маттур, тет. Тавах, тавах. Ентешсем паян ир-ирех пирӗнпе пӗрле апла Тавах, питӗ пулсассӑн хавас. ку савӑнтарать чӑнласах та. Савӑнтарать. Хӑвӑр ӗмӗт-тӗллевсем пирки каласа кӑтартӑр-ха пирӗн телекуракансене. Ҫитес вӑхӑтра тата миҫе юрӑ ҫырасшӑн-ха эсир? Ҫырнӑ юрӑсем пур, хатӗрлесе ҫитерменнисем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн васкамасӑр туса парасшӑн. Вот кӗркунне. Пӗлӳ кунӗ хыҫҫӑн вӗренӳ вӑхӑчӗ кӑна пуҫланмасть, кӗр тапхӑрӗ кӑна пуҫланмасть тата юрӑҫсен сезон та пуҫланать. Пирӗн телекуракансем сире ҫитес вӑхӑтра чӑваш эстрада юрӑҫисен концерчӗсенче, пӗрлештернӗ концертсенче курма пултараҫҫӗ-и? Шанатӑп тӗл пуласса, шанатӑп. Питӗ Тӗл кӑмӑллӑ. пулӑпӑр. Ку кӗтменлӗх пултӑр ҫакӑ. Ҫакна каласа тӑрат сире паянхи кӑна чӑнах та. Ну, кӗркунне те вӑл кӗтменлӗхсемпе, вӑрттӑнлӑхсемпе пуян, ҫавӑнпа та ку та телекуракансемшӗн, концерта ҫӳреме юратакансемшӗн вӑрттӑнлӑх пултӑр, парне пултӑр. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем. Вот чӑнах каларӑм-ха, кашни ҫулталӑк тапхӑрне мӗнле те пулин пулӑмсемпе пулнипе кӗтеҫҫӗ ҫынсем. Вот кӗркунне концертсем нумай пулнипе кӗтеҫҫӗ тата ҫынсем тен. Чӑнласах та ҫапла. Хисеплӗ телекураканӑмӑрсем, паян ир-ирех пирӗн тӗпелте маттур та пултаруллӑ чӑваш каччи гитарӑн ҫав тери туслӑ, кӑмӑллӑ юрӑсем юрлать, халӑха савӑнтарать, чунри хӗлӗхсене хускатать. Елчӗк каччи Виктор Горелов. Сире чунтан тав сӑмахӗ калас килет. Пултарулӑх ҫулӗ ҫинче ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуракансене мӗн сунатӑр-ши эсир? Телекуравҫӑсене мӗн сунатӑп? Сывлӑх сунатӑп, ырӑ кӑмӑл сунатӑп, ырӑ ӗҫсем, хитре кӗркунне. Салам пурне те. Пурне те салам вӗҫтеретӗп. Пӗтӗм ырӑ ҫынсене салам вӗҫтеретӗп. Уйрӑмах аттепе аннене вӗҫтерӗр-ха ҫакӑн пек пархатарлӑ ывӑл ҫитӗнтернӗшӗн. Аттепе аннене салам. Мӗн ятлӑ вӗсем каласа хӑварӑр-ха. Фаина Владимир. Ну, чӑн-чӑн чӑваш арҫынӗ нумай калаҫмасть. Ҫапах Пысӑк салам вӗсене. Аха, да. Эсир мана нихҫан та кун чухлӗ мухтаса курманччӗ те халь ҫухалса карман. Ну, эпир мӗн курнине, халӑх мӗн пӗлтернине кӑна калатпӑр, ҫавӑнпа та эсир чӑнласах та тивӗҫ тесе шутлатпӑр. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт иртет. Гитарӑпа юрласа парсассӑн пушшех те. Халӗ пирӗн кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Паянхи ир эсир пушшех те хастар пултӑр. Ку пире савӑнтарать. Эсир пирӗнпе пӗрле куна, ӗҫ эрнине пуҫланни хавхалантарать. Ҫавӑнпа та сирӗн пурнӑҫра пӗтӗмпех аван пултӑр. Ҫапла пултӑр, юлташсем, ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать. Сирӗнпе сыв пулашатпӑр, сирӗнпе эпир пултӑмӑр. Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Кӑларӑма вӗҫлекенӗ вара Мӗтри Ылтӑн ҫук ятлӑ, кӗрхи кӑмӑл-туйӑмлӑ, чуна ҫывӑх, хӑйне евӗрлӗ юрӑпа. Ылтӑн ҫук, кӗмӗл ҫук, Ман пуянлӑхӑм ҫук, кӗвӗҫпе ӑмсану чунра ҫук. Анчах пур сан валли юрату чун тулли, никам та парайми хӑватли. Эс пуян ҫемьери, эпӗ чухӑн хресчен, юрату пире панӑ тӳпере. Эсӗ кала кӑна, Миклаша утланса тара-пара, я каҫта ҫук чухӑн пуян. Ӑҫта пӗтӗм ҫын пӗртан? Эсӗ кала савни, Ҫӑтмах тупӑп сан валли пулӑ пек пирӗшти хатӗр ӗмӗр кӗтме. Пӗр санпа телее. ҫемьере эпӗ чухӑн хресчен, юрату пире панӑ тӳперен. Эсӗ кала кӑна, Миклаша утланса тара-бара Якаҫта ҫук чухӑн пуян, Ӑҫта пӗтӗм ҫын пӗр тан. Эсӗ кала.